Lisa Underwood hi Fort Worth, Texas ah khua a sami a si i restaurant pakhat a ngei vemi a si. Ngakchiat lio tein restaurant ngeih hi a rak duh tukmi a si caah hi a restaurant ah hin a lungthin a dihlak in a pek i mipi zong nih a dawr i i dinh cu an zuam taktakmi a si pinah zeitik caan paoh ah customer hi a ngei deuh peng ti khawh a si. Lisa hi kum 30 hrawnghrang te lawng a si rih nain a tlangval hlun pakhat sinin fa pakhat a ngei cangmi a si i cu a fapa cu kum 7 a si ve cang. A min ah Jayden a si. Cuticun kum note a si nain pawcawmnak lei ah restaurant hlunghlai takmi pakhat ai ngeih pinah fapa duhnung takmi Jayden cu a ngeih fawn caah a nun cu hawi hngar lo tein le nuam ngai in a hmang kho ve. Cu lawng si lo na tu zong ahin nau thlariatmi a pawi cuahmah. Asinain hi nau a pawimi hi aho fa dah a si ti cu hohmanh nih an theihpi lo i ahohmanh a chimh zong a chim duh hna lo. Khuaruahhar ngai a si. Lisa he nungak dang bantukin nuamhnak lei i caan a pemi le nungak tlangval sin i nuam ngai in caan a hmangmi a si lem lo pinah tlangval zong a ngei lo. Nungak bantukin darling ngeih caan a pe zuammi le caan a ngeimi zong a si lo caah a dawr ah hin lungthin dihlak a pek i cuticun a fapa he nuam ngai in khua a sa deuhmi tu a si. A pawimi nautepa min cu aho sin hmanh ah a chim duh lo. A hal zong an hal ngam ve lo i cuticun aho fa dah a si ti cu ahohmanh nih an theihpi lem lo. Amah tawk in phaisa zong ai kawl khawh ngai ko caah fa pahnih zohkhenh cu a har lem lo a ti i a zenh lem lo ruang zong a si men lai. Jayden a rak pawi lio le a rak hrin lio ah hin harsatnak tam tuk a rak tuar i cu a tuarmi harsatnak pawl cu a chungle le a hawile zong nih an theihpiak ve caah tutan a fa pahnihnak hi cu thinlung nuam takin le sunglawi tein hring ve seh ti zong an duhpiak taktak. February ni 19 kum 2005 ah hringtu a nu Sheila le a hawikom ṭhabik zong a si i a rianṭuanpi hawi zong a simi Holly nih cun a restaurant ah baby shower tuah dingin an timhlamhpiak. Baby shower ti cu naute thar rak zoh chungnak, rak lawmhpi chungnak ti zong in let usih law kan palh tuk men lai lo. Hi bantuk baby shower ah hin kannih Laimi nih naute thar kan va zoh i laksawng kan va pek hna bantuk khin annih zong nih hin laksawng tampi he an va chuah hnawh ve tawn hna. Asinain naute a chuah hnu si loin a chuah hlan thlakhat hrawng ah hin baby shower hi tuah a si deuh tawn. A fa upa Jayden a pawi lio ah hin hi bantuk baby shower an rak tuah lo caah tutan a fa pahnihnak ah hin cun biatak tein timhlamhnak an ngei i hringtu a nu le a hawinu Holly le bang nih cun restaurant zong dawh taktak in an ṭamh i timhlamhnak ṭha taktak an ngei. A hawikom ṭha dang pawl zong nih an lawmhpi tuk i laksawng zong tampi in an rak i put cio hna. Cuticun hawikom ṭha pawl le lawmhpitu pawl cu restaurant ah cun an rak ra thluahmah hna i hringtu a nu Sheila le Holly zong nih cun an si khawh tawk in an hmurka thlumthlum he cun an rak don ve hna. An baby shower tuahmi cu a tlamtlin khawh nakhnga ding caah tiin an si khawh tawk in a herhmi vialte cu lunglawm thanuam taktak in an buaipi i mipi zong cu an rak chuak cuahmah cang hna. Asinain an tuahhnawh bikmi naute nu Lisa bik cu a caan a phan cang nain a mui a de ti lo. Zeitindah a si hnga tiin phone in cun an call len nain a phone cu zeitihmanh in a la kho ti lo. A luh zong a lut kho lo. Thil pakhatkhat ruang a van i laklawh i a tlai deuh i a si lai tiin an van hngah deuh hnu zongah a mui hrimhrim hmuh awk um ti lo. Lisa hi amah a theitu paoh nih hin cun mi felfai le caan upat thiam takmi a si an ti pengmi a si caah zeiruang ah dah rak phak bal hnga lo tiin an khuaruah cu a har taktak. Tutan baby shower an ngeih dingmi ah le bang hin cun ai nuam bikmi le ai ngaih bikmi cu amah hi a si. Midang vialte phak hlan ah a phan hmasa ding hrimhrim zong kheh a si fawn. Suimilam pakhat leng an hngah hnu zongah cun Lisa le a fapa Jayden cu an mui hmuh ding hrimhrim a de ti lo. Accident zong a tong khomi pei an si cu tiin sizung kip cu an hei call hna nain Lisa timi minpu cu ahohmanh sizung ah a phan tharmi an um lo tiin an rak leh fawn hna tikah an khuaruah a har ko. Zeiti ti awk an theih ti lo tikah police station cu an hei call hna i Lisa le a fapa an umnak kan thei hna lo tiin report-nak cu an hei tuah colh. Mitlau case ah hin police te nih suimilam 24 chung an hngah hnu hna lawngah mitlau kawl rian hi thok a si tawn nain Lisa nih hin fa a pawi caah le kum tling lo a fapa ai tel chih caah report-nak a luh bak in Lisa te nufa cu an kawl colh hna. Lisa konglam phunphun le a umkal tawnnak pawl le a ziaza pawl vialte An hmuh khawhnak ding caah san a tlai lai ti an ruahmi vialte cu an hlathlai pinah Lisa hawikom ṭha a simi Holly zong biahalnak an hei ngeih colh. Atu lio hrawng ahhin Lisa nih zei bantuk ziaza dah a ngeih timi le voidang nakin a umtu ziaza hna ai dang el maw timi pawl cu an hal pinah ruahlo piin khualtlawnnak ding hna a ngei el maw ti te hna zong cu an hal chih. Holly nih cun cu bantuk thil phungphai a um cu ka thei bak lo ee. A hlan bantuk te kha a si ko tiin a leh hna. Cu lawng hlah baby shower tuah ai ngaihnak kong le khoika hmanh ah kal awk a ṭhat lonak kong te hna cu a ka chimh tawn tiin Holly nih cun police pawl cu a leh hna. Lisa nih hin a thli tein damlonak hna a ngei le si hnga maw? Lungretheih tuknak hna a ngei le si hnga maw tiin Lisa nih a fuh tawnmi doctor pawl cu police te nih an hei fuh hna tikah doctor te nih cun cu bantuk harsatnak pawl le zawtnak pawl cu Lisa nih a ngeih ṭung lo. Cu lo pinah mi ngandam tak a si, a nau pawi liomi zong a dam ko tiin doctor te nih cun an rak leh hna. Tlawmpal ah detective pawl zong cu an rak phan ve colh i dawr in Lisa te inn lei ah cun an hei kal colh. Lisa inn hmai ah cun a mawṭaw hmuh awk um lo i a innkhar pawl zong cu ṭha tein a rak i khar dih. Search warrant an hmuh bangin inn chungah cun an lut i innchung vialte cu ṭha tein an check dih nain zei thil hmanh an hmu lo. Thil dang vialte zong cu a sining tein le ṭha tein an um dih fawn. An lung a dongh hnu lei ah khin ruah lopi in kawzaw cungah thisen an hei hmuh ai. A rak ro ngai cang i zawng zong a rak piat ngai cang. Mi pakhatkhat nih hi thisen hi piat seh tiin rak hnawt len selaw dawh ngai. Hi thisen hi Lisa ai hliam ruang i a chuakmi thisen a si hnga maw tiin an van tuak nain Lisa hi thisen chuak tiang in rak i hliam selaw hringtu a nu asilole a hawinu tal kha phone in a chawnh hrimhrim hna hnga. Asinain Lisa nih a nu le a hawinu cu a call fawn hna lo. Cucaah hi thisen cu Lisa thisen a si lai ti zumhnak an ngei lo. Thisen an hmuhmi cu puanchia in biatak ngai in rak hnawh ciami a si caah Lisa thisen cu a si kho lai lo ti ruahnak an ngei. A ruang cu Lisa nih hi thisen hnawhnak caan a ngeih ko ahcun a nu le a hawinu khawlnak caan cu a ngei hrimhrim lai tinak a si fawn. Thisen lawng si loin ṭuang lai ahcun Lisa fapa Jayden mitbenh cu an hmuh ṭhan. Jayden nih hin zeitik hmanh ah a mitbenh hi a phoih bal lo i a ih lai lawnglawng ah mitbenh hi a phoih tawn. A ruang cu Jayden hi a mit a ṭhat lo tuk ruangah a mitbenh lo cun khua a hmu khomi a si lo. Lisa te nufa cu khoika hmanh ah khual an tlawng lo ti cu police pawl ruahnak a si pinah thil ṭhalo le i firnak te hna hi hi hna nufa cungah hin a tlung i a si lai ti cu an zumhnak a si. Cucaah a biapi bikmi pakhat cu Lisa te nufa cungah cu bantuk thil ṭhalo a tuah duhtu cu ahodah a si hnga ti cu theih an herh hmasa bikmi cu a si. Thil a si kho dingmi an van tuak tikah hi thil hi chungkhar thil a si lai ti zumhnak cu an ngei colh. Cuti a si cun zeidan pa hna si hnga lo maw? Jayden hi Lisa nih keimah sinah um ko seh a ti caah court ah Jayden nu le pa hi bia an rak ceih hna. Jayden hi hringtu a nu Lisa sinah um seh tiin court nih hin bia an rak khiah caah Jayden hi Lisa sinah a um khawhnak ruang a rak si. Hi pawl ruangah hin Jayden pa nih Lisa te nufa cungah thil ṭhalo pakhatkhat a tuah i a si hnga maw ti cu ruah lo awk ṭhalomi thil pakhat ah a van i chuah ai. Cucaah Lisa hawinu Holly cu police te nih an va fuh ṭhan i an va hal ṭhan tikah Jayden pa le Lisa cu Jayden a chuah hlan kum khat chung hrawng te lawng pe an i duh ko cu. Cun lungthiang tein Jayden cu Lisa nih a zohkhenh ko lai tiin an hna a tla i Lisa nih Jayden a hrin hnu le bang khan cun a hmuh zong an hmu ti lo i an i phiat diam cang cu ta tiin Holly nih cun police te cu a rak leh hna. Asinain Holly biachimmi ruang ringawt i Jayden pa hi Lisa te nufa tlaunak case ah ai tel bal lai lo tiin Jayden pa cu an case chung in phiat awk cu a ṭha hrimhrim lo. Police te nih cun Lisa tlangval hlun Jayden pa a umnak cu an hei theih khawh colh i a number zong an ngeih khawh colh caah Jayden pa cu an hei chawnh. Jayden pa nih a fapa Jayden le Lisa an tlaunak kong a theih tikah a khuaruah a har i zeiruang ah dah rianrannak in ka fapa le a nu cu nan kawl colh hna lo tiin a ngaihchiatnak le police pawl cung a thinhunnak cu a rak chimh lehlam hna. Lisa he hin kan i duh ti lo nain kan fapa ruangah kan karlak hi a ṭha i zei huatnak hmanh a um lo. Ka fapa he zong ṭhal caan ah khual kan tlawngṭi lengmang tiin police pawl cu rak leh hna. Cun atu nang ka chawnhnak hi kan inn telephone a si i tuchun ah Lisa te nufa an tlau nan ti fawn caah thil a si kho lomi a si tiin a leh ṭhan hna. A ruang cu Lisa umnak khua le Jayden pa umnak khua hi meng 700 hrawng ai hlatmi khua a si caah a si. Lisa te umnak Fort Worth le bang hi cu kum tam tuk te ka ra ti lo tiin a ti fawn ṭhan hna. Fort Worth le Lisa pa umnak khua hi meng 700 hrawng ai hlat i a umnak khua in hin Fort Worth ah hei kal i Lisa te nufa hei lak hna hnuah A umnak khua lila i va kir hnuah a innchung telephone in police pawl he i chawnh cu thil si kho a si hnga maw? Lisa te nufa hi tuchun ah an tlau i tuchun lila ah an tlaunak kong he pehtlai in an puhmi pa cu meng 700 ai hlatnak hmun ah a kir ṭhan kho colh hnga maw? Nikhat chung ahcun hi thil hi a tuah kho lai lo, thil a si kho lomi a si, tiin police te nih an ti i Jayden pa cu Lisa te nufa tlaunak case kong he pehtlai in ai tel lo tiin a min cu an phiat phot. Cuti Lisa te nufa tlaunak kongah an zumh lo bikmi Jayden pa cu zumh awk a van tlak ṭhan tikah ahodah Lisa te nufa cungah hin thil ṭhalo a tuahtu cu a si hnga? Lisa nih hin chim ngam lomi thil, mi theih awk ṭha lomi harsatnak pawl le theih awk zong ai dawh lem lomi thil pawl hna cu a thli tein a rak ngei a si hnga maw tiin police pawl cu khua tampi an ruat. Caan nih le liam chin lengmang caah daithlan awk an ṭha hrimhrim ti lo. Lisa te nufa hi fir an si sual a si ahcun nungdam in kan hmu sual hna lai lo ti cu an thin a phang taktak. Cucaah police pawl hi daithlang lo in rianrannak an cawlcangh an hau. Daithlang kho an si ti lo. Restaurant hlunghlai takmi le fapa duhnung takmi a ngei i zeitik caan paoh ai nuam kho pengmi Lisa nih hin zei bantuk harsatnak ai thupmi dah a ngeih hnga? Zei ruang ko ah dah a cungah hi bantuk thil a tlun hnga? Tiin khua fakpi in an ruah cuahmah lioah thil khuaruahhar ngai a simi cu an zumh bak lomi thil a rak um ai. Cucu zeidang si lem loin Lisa ziaza a rak si. Lisa hi khuaruahhar in pa a rak duhmi le a rak le taktakmi a si ti cu police te nih an theih tikah.